Salm 79 di Asaf. Diu, a son jentrâts i forescj te tue ereditât, a àn profanât il to sant templi, a àn ridusude Jerusalem in maseriis, ur àn dât di mangjâ ai ucei dal cîl i cuarps dai tiei fameis, la cjar dai tiei amîs ai animâi de campagne. A àn spandût il lôr sanc come che al fos aghe tor ator di Jerusalem, cence che nissun no ur des sepolture. Pai nestris confinants o sin deventâts une vergogne. Nus belein, nus cjolin vie chei ator di nô e a vivin. Fin cuant mo, Signôr? Âstu propit di restâ inrabiât par simpri? Aie di brusâ come il fûc la tô gjelosie? Scjarie sui forescj dute la tô fumate. Sun chei che no ti cognossin, sui reams che il to non no clamin, parcè che a àn glotût Jacop, a àn fiscade la tô cjase. Cuintri di nô no sta tirâ fûr lis colpis dai paris, spessee a vignînus incuintri cul to bon cûr, parcè che o sin ridusûts te plui grande streme. Diu Salvadôr, danus jutori pe glorie da tô innomine, a laut dal to non salvinus e perdone i nestris pecjâts. Parcè che mo i forescj varessino di dînus: dulà isal il lôr Diu? Che si palesin sot dai nestris voi framieç dai popui il svindic pal sanc dai tiei fameis che al è stât spandût. Che al rivi fintremai a la tô presince il gjemit dai presonîrs, in reson dal to braç plen di fuarce, salve chei che a la muart a son destinâts. Torniu ai nestris confinants siet voltis di plui de vergogne che a àn butade sore di te, Signôr. Nô invezit, to popul e trop che tu passonis, ti disarìn graciis par simpri, o cjantarìn lis tôs lauts di ete in ete. Salm 80. Al maestri dal coro sul aiar di I dîs de testemoneance di Asaf. Tu, pastôr di Israel, scolte, tu che tu paris tant che un trop Josef, tu che tu sês sentât cui cherubins, mostre il to sflandôr denant di Efraim, di Beniamin e di Menasse, torne a dismovi dute la tô fuarce, ven in nestri jutori, Diu das schiris, ven a sostentânus, fâs lusî la tô muse e o varìn salvece. Signôr, Diu das schiris, fin cuant bolirâstu di rabie cuintri de preiere dal to popul? Tu ur âs dât di mangjâ un pan di lagrimis, tu ur âs dât di bevi lagrimis fint avonde. Tu nus âs fats deventâ chei che ducj intor a remenin, e i nestris nimîs a àn ce fâ di sbeleânus. Diu des schiris, ven a sostentânus, fâs lusî la tô muse e o varìn salvece. Une vît dal Egjit tu âs strafuide e tu le âs rimplantade dopo di vê fat scjampâ i popui. Tu i âs preparât il teren a pueste e si è inlidrisade, tant di rivâ a jemplâ la tiere, e à taponadis las monts cu la sô ombrene, i cedris plui alts cu las sôs ramascjis, e à slungjât i siei cjâfs fintremai al mâr, e fin tal flum lis sôs menadis. Parcè po âstu butade jù la sô cente, di mût che la vendemin ducj chei che a passin pe strade? Il senglâr dal bosc la folpee, il nemâl dal cjamp al va simpri dentri a passisi. Diu das schiris, torne, cjale jù dal cîl e jôt, ven a viodi chest vignâl dal zardin che à plantât la tô diestre, dal risit che par te tu âs coltât. Lu àn brusât cul fûc e lu àn cjonçât, che a restin fulminâts dome a cjalâti in muse. Che la tô man si poi sul om de tô diestre, sul fi dal om che tu âs nudrît. Di te no si slontanarìn mai altri. Tu nus fasarâs vivi e o clamarìn il to non in jutori. Diu das schiris, ven a sostentânus, fâs lusî la tô muse e o varìn salvece. Salm 81. Al mestri dal coro, secont la melodie dal Ghitit di Asaf. Gjoldêt in Diu nestre fuarce, scriulait al Diu di Jacop, dait sù il salm e sunait il timpli, la citare gjoldibil insiemi cu l'arpe, sunait la trombe, te dì de lune gnove. Tal colm de lune, te dì de nestre fieste, cheste e je une leç par Israel, un ordin dal Diu di Jacop, i al à dât a Josef come testemoneance, cuant che te tiere di Egjit al è saltât fûr, o sintun lengaç mai cognossût, o ai sliseride de cjame la sô spale, lis sôs mans a àn poiât il zei. Tu âs berlât viers di me la tô disperazion e ti ai liberât, vuluçât tal nûl ti ai rispuindût. Tes aghis di Meribe ti ai metût a lis provis. Scolte, popul gno, cuâi voi di insegnâti, Israel, se tu mi scoltassis. No tu varâs framieç di te nissun altri Diu, denant di dius forescj no tu varâs di inzenoglâti. Jo o soi il Signôr, il to Diu, che de tiere dal Egjit ti à fat saltâ fûr. Spalanche la tô bocje e jo la jemplarai. Ma il gno popul nol à scoltade la mê vôs, Israel nol à volût ubidîmi. Par chel lu ai molât al so cûr cjaviestri, lassantlu che si sbrocàs cui siei capricis. Joi, se il gno popul mi discolte, se Israel al lès indenant pai miei trois, o fruçarès tun lamp i siei nemîs, o slungjarès la mê man cuintri di chei contraris. Chei che lu àn in asse sot di lui a colaressin, il lôr destin al sarès segnât par simpri. Flôr di forment ur darès di mangjâ par nudrîju, ju saziarès cu la mîl da crete.